Hai YouTube, selamat datang di channel Narsisis dan Karma. Hari ini kita akan mendengarkan topik yang sangat menarik, yaitu tentang beginilah cara Anda mengecoh seorang narsisis dengan comeback yang kuat. Langsung saja kita tonton videonya. Let's go! This is how you outwit a narcissist with these powerful comebacks. Narcissists are known for having an inflated sense of self and a preoccupation with power, control, and superiority. They often delight in imagining a future in which they are elevated above others and take pleasure in trying to diminish the self-esteem of those around them. If you have ever been the target of a narcissistic attack, you may have felt confused, frustrated, and even questioned your own sanity. Here are 9 potential strategies you can use to respond to narcissistic assaults and protect your well-being. First, you should avoid interacting with a narcissist who is actively trying to hurt you. In the face of a narcissist's attempts to influence your feelings, the best response is to have none. When a narcissist is attacking you, responding to their statement can give them even more power. Shut off your ears and refrain from answering. They will be more likely to keep talking to you and working on their relationship objectives with you if you show interest in and respond positively to what they say or do. Narcissists are always trying to win the attention and praise of others. Don't reply to them. Doing so will just make things worse. You won't achieve anything by fighting back against their attack. Narcissists are extremely self-centered and will go to any lengths to boost their own ego. Oke, poin pertama, kamu harus menghindari interaksi dengan seorang narsisis yang secara aktif berusaha menyakitimu. Poin pertama ini menekankan pentingnya menghindari interaksi dengan seorang narsisis yang mencoba menyakiti Anda. Ini menunjukkan bahwa cara terbaik untuk menanggapi upaya seorang narsisis untuk mempengaruhi emosi Anda adalah dengan tetap netral dan tidak menanggapi. Terlibat dengan mereka hanya akan memberi mereka lebih banyak kekuatan dan memicu kebutuhan mereka akan perhatian dan pujian. Di sini juga menyoroti bahwa seseorang narsisis egois dan akan melakukan apa saja untuk meningkatkan ego mereka. Oleh karena itu, melawan balik serangan mereka tidak akan menghasilkan apa-apa. Second, just stop trying to defend yourself or argue. It is useless to argue or defend yourself to a narcissist. Even if they seem genuinely interested in hearing your story, defending yourself will just make them more hostile. The key problem is their lack of trust. To put it bluntly, narcissists don't bother to care about anyone or anything but themselves. Narcissists find enjoyment in engaging in heated debate and discussion. Narcissists are master manipulators who are adept at using deception and circumstance to inflate their own feeling of self-importance further. They are also highly persuasive, with many of their victims remaining blissfully unaware of their influence. Poin kedua, berhentilah mencoba membela diri atau berdebat. Di poin kedua ini menjelaskan bahwa tidak efektif untuk berdebat atau membela diri kepada seorang narsisis. Melakukan hal itu hanya akan membuat kita lebih bermusuhan. Ini karena narsisis kurang percaya pada orang lain dan hanya peduli pada diri sendiri. Mereka menemukan kesenangan dalam terlibat dalam debat dan diskusi dan terampil dalam memanipulasi orang untuk lebih meningkatkan ego mereka sendiri. Dan poin kedua ini menyoroti sifat narsisis yang persuasif dengan banyak korbannya tetapi tidak menyadari pengaruh mereka. Third, don't let it hurt you. Narcissists are skilled manipulators who use the people around them to boost their own exaggerated feeling of self-importance. They will tell you that you're exaggerating the seriousness of the problem and the intensity of your emotions. To make themselves feel more in control, narcissists actually want you to lose your temper. Narcissists always have to remind themselves that their behavior is only pretense. Don't give the narcissist any credit and don't take their remarks seriously. Victims of narcissistic abuse often make this blunder. If we're in a protective mood, we can tell ourselves that the narcissist is picking on us because of anything wrong with us. But that is not the case right now.
Narcissists are egotistical idiots who can't see how they harm those around them. Never blame yourself for someone else's bad behavior. It is always the other person's doing. Poin ketiga adalah jangan biarkan itu menyakitimu. Pada poin ini menyarankan untuk tidak membiarkan tindakan seorang narsisis menyakiti Anda. Ini menjelaskan bahwa narsisis adalah manipulator yang menggunakan orang lain untuk meningkatkan kepentingan diri mereka sendiri. Mereka akan mencoba mendiskriminasi emosi Anda dan mungkin ingin Anda kehilangan kesabaran agar merasa lebih terkendali. Namun, penting untuk tidak memuji mereka dan tidak menganggap serius ucapan mereka. Korban pelecehan narsisis sering jatuh ke dalam perangkap menyalahkan diri sendiri. Tetapi, di sini menekankan bahwa selalu perilaku buruk narsisis yang salah dan bukan korbannya. Fourth, you shouldn't bother with their antics if you believe they are weak. Don't get in on the jokes they're making to gain benefit from you. Narcissists will resort to any means necessary to maintain power and control over those in their near vicinity. If someone tries to provoke you into an argument or a tantrum, don't give them the satisfaction of seeing you react negatively. Avoid pretending to be someone you're not. And don't worry about inconsequential matters. For as long as they can, or until they become wary of attempting to control you, narcissists will resort to insults and threats in an effort to get you to engage with them on their terms. Just ignore their immaturity and act with maturity. Ignoring a narcissist's comments makes them feel insignificant, which in turn makes them less likely to continue picking on you. Jadi poin keempat, kamu tidak perlu repot dengan lelucon mereka jika Anda yakin mereka lemah. Di poin ini, tentang berurusan dengan orang-orang narsisis dan menawarkan saran tentang cara menangani taktik mereka. Ini menunjukkan bahwa seseorang tidak boleh terlibat dengan mereka dalam upaya mereka untuk memprovokasi dan mengendalikan, tetapi mengabaikan perilaku mereka dan bertindak dengan kedewasaan. Dengan mengabaikan hinaan dan ancaman mereka, seseorang dapat membuat narsisis merasa tidak penting dan cenderung tidak melanjutkan perilakunya. Dan juga menyarankan untuk tidak berpura-pura menjadi seseorang yang bukan Anda dan berfokus pada hal-hal yang tidak penting, karena hal ini dapat mempengaruhi tangan narsisis dan memberi mereka kekuatan dan kendali atas mereka. Fifth, don't let them feel good with your praise. Narcissists think too highly of themselves. Fighting the urge to shower them with praise and admiration is crucial, since doing so would offer them the recognition they need, while also being unfair. The first step in dealing with a narcissist is to remove all opportunities for the narcissist to receive acclaim for their accomplishments. To put it another way, a narcissist is someone who places emphasis on the opinions of others over their own. They will only become more demanding if you try to push your will on them. Make sure your personal needs are met before worrying about anyone else's. If a narcissist even suspects that you can't take being the center of their attention, they will start ignoring you. Poin yang kelima ialah jangan biarkan mereka merasa senang dengan pujianmu. Jadi poin ini membahas tentang berurusan dengan orang narsisis dan menawarkan nasihat untuk tidak membiarkan mereka merasa nyaman dengan pujian Anda. Ini menunjukkan bahwa narsisis memiliki pendapat yang tinggi tentang diri mereka sendiri dan penting untuk menahan keinginan untuk menghujani mereka dengan kekaguman. Poin ini menyarankan untuk menghilangkan peluang bagi narsisis untuk menerima pengakuan atas pencapaian mereka dan untuk fokus pada pemenuhan kebutuhan sendiri sebelum mengkhawatirkan orang lain. Ini juga memperingatkan bahwa jika seorang narsisis mencurigai bahwa mereka bukan pusat perhatian, mereka akan mulai mengabaikan orang tersebut dan menekankan pentingnya menyadari kecenderungan seseorang narsisis dan mengambil langkah-langkah untuk mencegah mereka dan memiliki kendali dan kekuasaan atas situasi tersebut. Sixth, make every effort to limit your contact with them.
Narcissists can only find satisfaction through ongoing conflict. It's futile to try to defend yourself, since they'll only increase the intensity of their attacks until you give up from tiredness or they accomplish their purpose. Keep in mind that a narcissist is only interested in getting what they desire. A narcissist's main concern is for themselves. They have little regard for the effect their actions may have on those around them. To convince or show a narcissist how their actions have injured others is futile, as the narcissist's inflated sense of self-importance blinds them to the reality of the situation. Always keep in mind that narcissists are impervious to reason. They will continue to be the same person they've always been, even before you meet them. It's better to cut ties with them entirely than to waste time and effort attempting to influence or connect with them, as this will only make things more difficult for you. Poin ke-6. Lakukan segala upaya untuk membatasi kontakmu dengan mereka. Poin nomor 6 ini adalah tentang berurusan dengan orang narsisis dan menawarkan saran untuk membatasi kontak dengan mereka. Ini menunjukkan bahwa narsisis menemukan kepuasan melalui konflik yang berkelanjutan dan sia-sia mencoba mempertahankan diri dari serangan mereka. Kemudian, perhatian utama narsisis hanya untuk diri mereka sendiri dan bahwa mereka kurang memperhatikan efek tindakan mereka terhadap orang lain. Mencoba meyakinkan seseorang narsisis tentang kesalahan mereka juga dianggap sia-sia karena rasa mementingkan diri sendiri yang menyebutkan mereka terhadap kenyataan dan menyarankan untuk memutuskan hubungan dengan narsisis sepenuhnya daripada membuang-buang waktu dan tenaga untuk mencoba mempengaruhi atau berhubungan dengan mereka. Poin ini juga menekankan pentingnya mengenali narsisis kebal terhadap nalar dan bahwa mereka akan terus menjadi orang yang sama seperti sebelumnya, bahkan sebelum hubungan dengan orang tersebut. 7th, defend your limit. Keeping your distance from a narcissist is crucial when interacting with one. The most important thing you can do to protect yourself from a possibly violent individual is to keep your distance. Having boundaries set is the first step towards accomplishing this. Until you have asked them to leave, you should not continue talking to them or answering their calls or texts. A limit-setting statement can be as simple as saying, "I don't have time for this." When a narcissist says, "I have other plans," it's game over for the relationship because they're not searching for anything meaningful. They manipulate others into giving in to their egotistical control needs by making false allegations or being overly flattering. Protecting yourself against a narcissist is natural. You shouldn't give in to their demands just because they're difficult to work with. Oke, poin yang ke-7. Pertahankan batasanmu. Nomor 7. Menekankan pentingnya menetapkan batasan dan menjaga jarak saat berhadapan dengan seorang narsisis. Langkah pertama dalam melindungi diri dari individu yang berpotensi berbahaya adalah menetapkan batasan yang jelas. Dianjurkan untuk tidak melanjutkan komunikasi dengan seseorang narsisis jika mereka belum diminta untuk pergi, dan menggunakan pernyataan penetapan batas jika perlu. Narsisis memanipulasi orang lain dengan membuat tuduhan palsu atau menyanjung secara berlebihan. Tetapi penting untuk tidak menuruti tuntutan mereka. Kemudian menyimpulkan bahwa melindungi diri dari seorang narsisis adalah respon yang wajar dan harus ditanggapi dengan serius. Yang selanjutnya. 8th, if the narcissist gets aggressive, stay calm and leave. Just get out of here and get some peace and quiet. Narcissists are brilliant manipulators, and they often succeed effortlessly in getting people to comply with their demands. When it comes to influencing people's feelings, they are experts as well. An angry response or raising your voice will not assist the problem. Narcissists will choose the former if given a choice between interacting with someone who is upset or someone who is cool and collected. Keeping cool under fire sends the message that you're not interested in a debate, which may cause the narcissist to stop their own rant. Understanding their method will give you more resolve to defend yourself if they assault you.
Poin ke-8, jika narsis menjadi agresif, tetap tenang dan pergi. Poin ini menyarankan untuk tetap tenang dan pergi jika seseorang narsisis menjadi agresif. Narsisis adalah manipulator yang terampil dan dapat dengan mudah membuat orang lain menuruti permintaan mereka. Mereka juga ahli dalam mengendalikan emosi orang. Pada poin ini, menunjukkan bahwa menanggapi dengan marah atau meninggikan suara Anda tidak akan menyelesaikan masalah, dan lebih baik tetap tenang. Melakukan hal itu mengirimkan pesan bahwa Anda tidak terlibat dalam pertengkaran sengit yang dapat menyebabkan narsisis berhenti. Dengan memahami metode narsisis, seseorang dapat memiliki tekad untuk membela diri jika diserang. Poin terakhir. Nineth, never blame yourself for a narcissist's problem. Realize you're not the issue. The power to fix this issue rests with you. Victims of violence often place the responsibility on themselves. Since narcissists are so good at convincing themselves and those around them that they are right and everyone else is wrong, they are master manipulators. They will find a way to be unjust to you no matter who you are, what you think, or how you appear or identify as a gender. Maintain your composure and stand firm on your values. You shouldn't go out of your way to make a narcissist happy or fix any of their issues. They don't need your help. If this happens to you, try to be as uninterested as possible, ignore them, and go on with your day. How much stronger would the feeling be if they were removed? Poin ke-9. Jangan pernah menyalahkan diri sendiri atas masalah seorang narsisis. Sadarilah bahwa kamu bukanlah masalahnya. Jadi di poin terakhir ini adalah menekankan bahwa bukan salah korban jika seorang narsisis bersikap kasar atau bermasalah. Narsisis adalah manipulator ulung yang meyakinkan diri mereka sendiri dan orang lain bahwa mereka selalu benar dan orang lain salah. Korban tidak boleh bertanggung jawab atas masalah narsisis dan harus menjaga ketenangannya dan berdiri teguh pada nilai-nilainya. Dan juga poin ini menyarankan agar korban tidak berusaha keras untuk membuat si narsisis bahagia atau mencoba memperbaiki masalah mereka, karena mereka tidak membutuhkan bantuan. Korban harus berusaha untuk tidak tertarik dan mengabaikan si narsisis dan melanjutkan hari mereka. Jadi, pada poin ini disimpulkan bahwa ini dapat menyebabkan perasaan pembebasan dan kebebasan yang lebih kuat. Jadi, bagaimana pendapatmu tentang video ini? Semoga video ini bermanfaat. Terima kasih banyak dan sampai jumpa.